Ирон театры сценӕйыл фыццаг хатт абон ӕвдыст ӕрцыд спектакль «Ӕрдхорд ӕфсымӕртӕ». Куыстой йыл дыууӕ мӕйы. Спектакль ӕвӕрд у Хуыгаты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Сценӕйыл та йӕ сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт артист Уалыты Гиви. Ӕвдыст дзы цӕуынц хӕлардзинады ахастытӕ, адӕм абон кӕй ферох кодтой ӕмӕ дызӕрдыггаг кӕуыл кӕнынц, уыдон. Спектакль архайынц 60 актермӕ ӕввахс. Сӕ сӕйрагдӕртӕ Хуыгаты Сурен, Битарты Алыксандр, Токаты Зауырбег, Къуымӕллӕгкаты Владимир ӕмӕ ӕндӕртӕ афтӕмӕй. 10 азы фӕстӕ сценӕмӕ ногӕй рацыд республикӕйы адӕмон артист Гуыбиаты Хъазыбег дӕр. Режиссер ын бахӕс кодта сӕйраг роль. Спектакль ӕвӕрӕг Уалыты Гиви зӕрдӕ дары, ахӕм равдыстытӕ адӕймаджы миддунейӕн ахъаз кӕй уыдзысты, ууыл. Ӕхсызгонӕй йыл бакуыстам. Абон, абон у спектакль райгуырдзӕн. Тӕрхонгӕнджытӕ уыдзысты адӕм. Куыд ӕй бауарздзысты, цӕстӕнгасӕй йӕм кӕсдзысты, уымӕ гӕсгӕ. Спектаклӕн йӕ мидис у адӕймаг. Адӕймаг агуырдта, Геор ацы пьесӕ куы фыста, уӕд. Ахӕм адӕймаг, кӕцыйы фӕдыл ӕппӕт йӕ адӕмы къордӕн йӕ бон у йӕ фӕстӕ ацӕуын, кӕцы адӕмы къорд кӕй агурынц, хъӕбатыр, ныфсхаст, йӕ ныхасӕн хицау, йӕ адӕмы чи уарзы, йӕ кад дӕлӕмӕ чи не ппары.